dushi bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. Hey, bon dia, good morning. Buenos dias. Hey, bo sa algo? Bo ta bendishoná. Bo tabata sa ku awe bo ta bendishoná? Awe ta un dia nobo. Bo ta bendishoná! Woo! Esaki ta un mainta di gloria, un mainta yená di e presensia di Dios, un mainta diferente. Danki na Benjamin Security. Benjamin Security! E tin tur e modelonan pa bo, e ultimo tecnologia, den locual ta alarma pa bo negoshi, pa bo cas. Benjamin Security! Benjamin Security! Ya caba nos ta drenta den e luna di september, luna di rompimiento, luna di shelonan habri, luna di Activacion! Benjamin ta cla pa instala bo alarma, cla pa trece un ambiente safe na bo cas, safe den bo negoshi, safe na bo empresa. Benjamin Security! Awe Radio Conexion Sobrenatural ta yega cerca bo den nomber di. E Academia Musical Ama Aruba! Academia Musical, bo ta haña les di drum, les di guitara, les di baho, les di piano, les di percusion, les di canto, les di trompet, les di saxofon. Anto bo ta cuminsa na shete aña bay ariba. Shete aña bay ariba. Shete aña bay ariba. Ama Aruba Academia Musical Pow! Ama Aruba! Dios ta bon! Yama, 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 yama! 562 6024 562 6024. Tur edat por partisipá den e lèsnan di Akademia Musikal. Siña músika, desaroyá bo talento, bo don. Ama, ama Aruba! Akademia Musikal. Dios ta bon i den nòmber tambe sigur di Locual ta nos iglesia, claro cu si, claro cu si. Yes sir. Mm. Nos academia musical y tambe den nomber di Iglesia Movimiento di Gloria. Bo ta buscando un iglesia pa bo congrega, bo ta buscando un caminda pa ricibi di e palabra di Dios. Pa krese den e Palabra di Dios, pa krese den lokual Dios tin pa bo, esaki ta bo oportunidat, eh? Bo ta wèlkòm. Den bida, nos tin hefe di trabou, pero den e bida spiritual nos tambe tin un iglesia. Nos tambe tin un kaminda unda pa bai. Nos tin un pastor tambe pa guia nos, un pastora yená di amor, hendenan ku kariño, hendenan kla pa stima nos i pa yuda nos den e kaminda di Dios, den e Palabra, lantando nos kada dia den e fe. Ora ku nos no por mas, ora ku kos ta bai ful robes, Iglesia ta e mihó kaminda di mundu pa lanta bo fe, lanta bo speransa, yena bo di amor di bo Tata Selestial. Paternidat, movimiento di gloria. Nos ta kla pa kuminsá e mainta, nos ta kla pa kuminsá e mainta ku e palabra di Señor. Laga nos hasi un orashon promé ku tur kos. Aleluya, aleluya. Oh, gloria, gloria, gloria. Ooh, danki pa bo presencia. Danki pa bo presencia, Señor. Danki pa bo presencia den e lugar aki awe mainta. Tata, nos ta yama na bo nomber. Nos ta yama na Spiritu Santo di Dios awe mainta pa bin n'e lugar aki. Manifesta bo mes, Dios Altisimo, Dios sobrenatural. Awe mainta nos ta yama na bo nomber. Jesús! Hesus, Hesus, nòmber di poder i outoridat. Hesus, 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 nòmber di poder i outoridat. Nos ta yama na bo nòmber, Señor, awe mainta. Laga bo presensia kuminsá invadí e teritorio aki. Nos ta apropiá nos mes di atmófera. Nos ta apropiá di e teritorio. In the name of Jesus, nos ta kuminsá deklará, Tata, ku e palabra djawe mainta ta bai yega tene tudu di e wesonan. Nos ta profetisá entendimiento. Nos ta profetisá Cielonan habrí riba cada persona cu ta bay scucha e programa aki awe mainta. Tata, tur dolor y cabes, spiritu di dolencia, spiritu di enfermedad, ta bay laga cada alma los, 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 in the name of Jesus, en el nombre de Jesus. Nos ta declara e sanger di Cristo, nos ta declara libertad den atmófera, nos ta declara e manifestacion di Spiritu Santo di Dios, nos ta declara awe mainta un revelacion fresco, un uncion cu ta kibra y ta pudri tur yugo den nomber di Jesus. Spiritu Santo di Dios, manifesta bo mes den atmófera. Move, move den e lugar aki. Spiritu Santo di Dios, transforma nos kurason. Spiritu Santo di Dios, bin den e lugar aki, duna nos misterio di bo palabra. Oh, Spiritu Santo di Dios, trese sanashon riba Aruba, trese sanashon na esnan den hospital. Spiritu Santo di Dios, trese sanashon, Tata. Nos mester di bo. Aruba mester di bo, Tata, trece Señor Dios, no solamente paz, sino restauracion na cada hogar, restauracion na cada persona, Señor. Tata, laga nos comprende bo palabra, laga nos comprende cu nos no ta nos so, abo ta cu nos, Dios di Abraham, Dios di Isaac, Dios di Jacob, aleluya, e Dios todopoderoso, Dios di Israel, Dios di Aruba, Dios. Aleluya di Radio Conexión Sobrenatural. Awe mainta Señor, nos ta pidi bo pa ta abo Señor Dios revela bo mes den bo palabra, revela bo poder, bo majestad, revela, revela bo mes na nos Señor. Jesús, nos ta yama na bo nomber awe mainta, nos ta yama na bo nomber awe mainta. Abo ta e Todopoderoso, bo a muri na cruz pa nos, bo a paga pa, bo a paga e prijs. Pa tur nos pikánan. Awe maita nos ta yama bo danki. Danki pa un dia nobo. Danki pa e kuminda. Danki pasobra nos tin famia. Danki pa ser muchanan, Señor. Bo protekshon ta riba nos yunan, riba nos nietonan, riba nos sobrinonan. Bo protekshon ta riba kada un di nan. Bo protekshon, Señor, ta na kada skol. In the name of Jesus, kada skol di Aruba ta ora protegí pa Dios di tur coronavirus. In the name of Jesus. Woo! Woo! Poder de Dios. Poder de Dios. Power of God. It's the power of God. Woo! Shiribi kandaraba kenderebe shaka. Robo kondaraba kenderebe sha. Oh! Danki Spiritu Santo di Dios. Nos te babo danki we mainta. Woo! I nos ta alabá bo, i nos ta alabá bo, oh Señor. I nos ta alabá bo, Aruba ta alabá bo, i nos ta alabá bo. Señor, Señor, Señor nos ta alabá bo. Sí, Señor nos ta alabá bo. Trece bo presencia akinan, trece bo presencia akinan i duna nos un touch fresco. Yena nos mas di bo unshon, laga ta un momento profético. Danki Señor. Danki Tata, I love you Jesus. Woo! Shiribi kende rama kanda raba she. Ribi kondo romo shona ba kende rebe kanda. Woo! Ke ta bisa gloria na Dios. Adore, adore, adore. Aleluya. Dios ta bon, Dios ta maraviyoso. Ta un tempo di gloria, ta un tempo di bendicion, ta un tempo di cosnan nobo, ta un tempo unda Dios ta bay cuminsa haci cosnan sobrenatural. Ami ta kere, mi tin fe cu Dios ta bay haci algo sobrenatural. Wow, tin un presencia dushi dushi den lugar aki. Tin un presencia sobrenatural. Bo ta bendiciona, mi nomber ta Ezekiel Anthony, sirbidor di Señor, pa sirbi bo. Instrumento di Dios pa trece palabra pa bo awe mainta. Un palabra fresco, un palabra cu ta lanta bo. Mi no sa kico cu bo por a mira, kico cu bo por a tende, kico bo por ta pasando den dje. Mi tin di bisa bo cu bo no ta bo so. Mi tin cu bisa bo cu Dios ta cu bo. Mi tin cu bisa bo cu Dios ya caba ta habriendo un caminda pa Aruba. Mi tin cu bisa bo Ku e kosnan ku bo ta mirando, nan ta kosnan temporal. Mi kier bisa bo ku no ta, no, no ta algo, e, e no ta algo permanente. Tur kos, e moda, e paña, e outo, e kas, e plaka, tur e kosnan ta simplemente temporal. Pero e fe, e fe, e fe, e fe, e fe, e fe ta bin di Dios, e fe ta bin di shelu, bo fe ta eterno, pasobra bo Dios ta eterno. Esun ku ta generá e fe ta e generador di fe ku yama Dios sobrenatural. Tende, Dios ta soberano, Dios ta sobrenatural, Dios ta Tata, Dios ta nos famia, Dios ta nos forsa, Dios ta nos speransa, Dios ta tur kos, everything. Dios ta tur kos. I ta p'esei e kandela di Spiritu Santo den bo bida no por paga. Ta p'esei bo tin ku aserká kada dia mas na Dios. Ta p'esei nos ta buska Dios kada momento. I mas awor aki ku Aruba mester mas di Dios mas ku nunka. Nos tur mester mas di Dios. Nos mester buska un iglesia, kongregá, buska Dios den su palabra. No keda leu, paso mas bo alehá di Dios, mas difísil kosnan ta bira, mas difísil bo karganan ta bira. Hopi hende ta skibi, Pa falta di konosimentu, Pakiko bai iglesia? Mi no tin ku bai iglesia. Pero bo ta wak nan bida infelis. Bo ta wak nan bida den soledat. Bo ta wak ainda nan ta hendenan fustrá. Bo ta wak ku ainda nan ta hendenan amargá. Nan no tin felisidat. Nan no ta bon ku nan. Nan no ta bon ku nan yunan. Nan no ta bon ku niun hende. Pasobra nan no por ni ku nan mes. Pasobra esun ku no tin Dios den su bida, Bo por bringa ku Dios, bo por bringa ku e pastor, bo por bringa ku tur hende kristian ku bo ke. Ta miyones di miyones di kristian tin. Na Aruba tin riba riba mi ta kere 6000 kristian. Ke men di, bo por bringa ku ken ku ta over di e palabra di Dios. Bo no ke bai iglesia, bo no ke buska Dios, pero na final Den bo mes bo tin un bashí. Na final, den bo mes bo sa ku bo no ta bibando korektamente. Den bo mes bo sa ku ainda tur anochi bo ta yora bo so den kamber, bo ta sinti bo bo so, bo ta sinti bo sin amigo, bo ta sinti bo sin hende ku por bisa bo, Ey, laga mi ora pa bo. Bo ta sinti bo bashí, sin tin un famia, pasobra tin biaha. Asta e mesun famia ta bai laga bo. Asta e mesun famia no ta ni yama bo wak si bo ta bibo o bo ta morto. Anto bra, p'esei ta asina importante ora nos buska Dios, e bashí ei ku bo ta sinti ta kuminsá wòrdu yená. Ah, hopi hende ta kritiká pasobra nan no sa. Ta meskos mi por papia bo di un kuminda, pero si bo no purb'é, bo no sa kon dushi e ta. Ora bo kuminsá kongregá na un iglesia, bo ta kuminsá hay un famia den Kristu. Bo ta kuminsá hay un pastor pa guia bo, un pastora. Bo tin un hende pa konfia sikiera pa konseho. Bo tin un hende ku ta yama bo semper pa wak ku tur kos ta okey. Mi no sa kiko bo, mi no sa ki diablo a mustra bo. Por ta red sosial ta muchu kontaminá, red sosial ta ta tóksiko. Pero e e evangelio ku mi ta biba, evangelio berdadero, ta mustra mi ku Dios a destiná pa nos un kaminda pa nos por haya pas. Pa nos por haya sa di Su Palabra, pa nos por konosé Su poder, pa nos por konosé kiko ta fe, pa nos por lanta nos kabes ariba, stòp di ta amargá, stòp di ta den depreshon, stòp di ta un hende ku kisas no por ta ku otro hende, sino ku nos ta kuminsá bira hendenan humilde, hendenan ku por komprondé ku, hey, mi tin un un famia den Cristo, hey, mi tin tata, mama spiritual pa yuda mi, pa guia mi, mi tin un pastor, mi tin un pastora, mi tin un hende. I mi tin Dios. Un di e kosnan ku nos tin ku siña, un di e kosnan ku nos tin ku siña ta laga Spiritu Santu guia bo. Spiritu Santu semper ta bai guia bo den e kosnan bon, pero orguyo, prepotensia, arogansia semper ta bai hiba bo un kaminda robes. Abo semper ta bai hasi e kosnan fout pensando ku bo ta hasiendo bon, pensando ku bo ta bibando bon, pero en realidat bo no sa kiko ta bon. Bon no kier men tin cuenta bancario yen. Bon no kier men cu bo tin un bon salario depende di gobierno. Bon no kier men cu bo tin auto binti binti. Bon no kier men bo tin un mansion. Bo sa kico kier men un bida bon? E bida bon ta cuminsa ora bo ta lanta y bo ta hala rosea. Bo no ta paga p'esey. Bo no ta paga belasting pa bo rosea. Bo no ta pagando Dios nada pa bo rosea. Esei ta e maraviya mas grandi ku mi tin ora mi lanta mainta. Anto mi por hala rosea. Wow! Mi tin rosea. Mi tin no solamente rosea, si mi habri mi wowo kaba ta un milager. Mi tin un oportunidat nobo di bai dilanti. Mi tin un oportunidat nobo pa kongregá i hasi e kosnan korekto. Mi tin un oportunidat nobo pa mi por biba, stima mi yunan, stima mi hendenan. Mi tin un dia nobo den mi bida pa mi mira un milager di Dios. Anto asina mes, e oportunidat ku Dios ta duna nos, e ta pa nos kana den fe, papia den fe, yená di speransa. Fe bon ta mira, Dios bon ta mira, speransa bon ta mira. E forsa ku Dios ta duna bo, bon ta mir'é. Pero e t'ei, e t'ei. Dios t'ei, su forsa t'ei, su amor na bo t'ei. Señor semper t'ei. Anto ta p'esei Dios ta pone diferente kongregashonnan, diferente pastornan pa guia bo den e palabra, pa stima bo, pa pa ta un guia pa bo. Pasobra na final, bo sa ki ta dushi? E rosea, e fe. Bo no por kumpr'é den supermarket. E fe, bo no por bai negosh'é ku niun hende. E fe ta bin di shelu. E fe ta bin riba esnan ku kier un kambio den nan bida, esnan ku ta bisa, Bo sa, mi ta kansá, mi ta kargá, mi, mi ta, mi ta, mi ta kompletamente kansá di e, di e asuntu. Mi ta kansá kon ami ta biba. Henter dia ta biba negativo. Henter dia ta papia negativo. Henter dia ta tira palabra pa hende. Mi no ta bibando mi mesun bida mas. Mi kier ta ami. Ami, mi kier ta ami. Mi no kier ta otro hende. Mi no kier ripití loke otro hende ta papia. Mi kier simplemente ta ami. Anto ora bo yega na e nivel di bida ku bo ke kuminsá na ta abo mes, e ora ei bo ta aserká na Dios. Pasobra bo ta komprondé ku bo tin un diseño úniko di parti di Dios. Abo no por ta Ezekiel, Ezekiel no por ta abo. Dikon? Pasobra nos dos tin un diseño diferente. Dios ta usa mi den un área, Dios ta usa bo den otro área. Nos ta yuda otro. Lokual mi no tin, abo tin. Lokual bo no tin, ami tin. Nos ta, nos ta yuda otro manera famia den Cristo i nos ta bai padelante. Ken por bisa amen? Amen! Gloria na Dios! Hopi biaha, pa falta di conocimento, pa falta di duna nos mes un oportunidad, nos ta biba un bida largo amargá, un bida largo ta rabia cu nos mes y rabia cu tur hende, rabia cu e pastornan, rabia cu iglesianan, rabia pa e situacion cu ta pasando. Pero guess what? Laga mi bisa bo un cos, akinan mi no a bin pa predica. Bunita pa keda bon ku hende, ma bin pa prediká palabra di Dios. I un kos ku mi tin ku bedei bo ta ku Dios no ta kulpabel di e kosnan ku ta sosodiendo na mundu. Kuantu biaha Dios a Laga mi puntra bo algu, kuantu biaha den bo bida bo a haña un kristian bisa bo, Ey, kompañá mi bin iglesia ku mi no? Ey ke bo bo kuminsá kambia di bida? Kuantu bia bo mayornan, bo amigonan a yega bisa bo, òf un kolega, un hende yega bisa bo, ey, bo no lo kier kambia di bida? Bo no lo kier biba diferente? Bo no lo kier ta ku un hòmber ku ta stima bo? Un hòmber pa bo so, no kompartí pa hopi otro muhénan? Bo no lo kier un hende muher, un kasá, un mama di bo yu, un so? Bo no lo, no tin un hende ku a yega puntra bo e kos ei? Pero hopi bia nos no ke tende. Nos ta sigui den e kosnan ku nos ke. Teknologia ta avansando, muchanan chikito ta ta desaroyando mas rápido, e ekonomia ta kòlèps mundialmente, tur gobièrnu ta mana kabes pasobra e ekonomia ta kolapsando. E no ta na Aruba so, ta tur kaminda di mundu. Ora bo wak notisianan internashonal bo ta bisa, wow! Algo ta pasando, pero hopi hende ta preferá buska e bòter di alkohòl, anto ban bebe pasobra mi ta bai lubidá e problema. Ban bebe pasobra alkohòl ta kambia mi. Ban bebe pasobra mi ta lubidá di tur kos ku ta pasando. Pero warda, warda, alkohòl su efekto ta dura kisa un kuatro ora, kisas ocho ora, pero manera ku e ocho oranan ei pasa bo ta den e mesun debe, bo ta den e mesun problema, bo ta den e mesun depreshon, Bo ta den e mesun spiritu di kulpabilidat, anto bo ta keda ketu bai den un esenario ku bo no sa kon pa saka bo kurpa. Pasobra bo ta keda hasi mes kos, bo no ta hasi bo bèst pa trese un kambio den bo bida. E pregunta ta, kon mi ta kuminsá un kambio den mi bida? E ta hopi fásil. Den mi bida, mi ta papia bo pa experiencia propio, mi mester a tuma un decision un dia. Mi no a mata niun hende, mi no a viola niun hende, dus mi bida no ta ta un bida cu bo bisa holó, un bida, no. Mi bida ta ta ok, trankilo, haci bon pa tur hende, pero mi mester a comprende. Ni fama, ni plaka, ni farándula, ni kanta aki, ni aplauso aya, nada di e kosnan ei, ningun rekonosimiento por yena e bashí di bo kurason. Ma bin na komprondé, ora m'a aserká na Cristo, m'a bin na komprondé ku tur lokual mi ta ta pensa robes, ta ta un pensamento diabóliko, pasobra ora m'a aserká na Dios, Ma wak kompletamente lo kontrario di lokual ret sosial ta papia di Dios. Ma wak lo kontrario lokual ku e chismosonan di bario ta papia i ta hasi redo riba iglesia ku pastornan. Ora m'a aserká na Dios, m'a kuminsá konosé kompletamente otro kos. M'a kuminsá konosé amor. M'a kuminsá konosé kompashon. M'a kuminsá konosé miserikòrdia. M'a kuminsá konosé e pordon. Anto ora ku mi a kuminsá den e kaminda di Señor, mi bida a kuminsá kambia. Anto mi di, Wow! Awor ki mi ta komprondé e bashí ku mi tabata tin no tabata ta plaka, no tabata ta kisas kambia di pareha, no tabata ta kambia di kas. E bashí ku mi tabata tini ta ku mi mester a tuma un desishon di stòp di biba hasiendo lo mismo pa mi kuminsá biba hasiendo e kosnan diferente. Anto ora bo kuminsá implementá Palabra di Dios, e ora ei bo ta kuminsá mira ku, ey, e koki ta ful un otro mundu, pero den un mundu malbado, den un mundu kruel, den un mundu unda tur hende ke trapa bo pa nan logra, den un mundu unda tur hende ke paga bo lus pa anan bria. Pero den evangelio mi ta wòri ku bo bria laga e bria. Bo sa dikon? Pasobra Beibel ta siña nos ku nos tur tin un bombillo. Ey, ey, ey! Anto Beibel ta siña mi ku e bombillo ku mi tin, ni diablo por pag'é, ni bruhonan por pag'é, ni ni redo por pag'é, ni plaka por pag'é, ni korupshon por pag'é. Nada, nada. Kada un di nos tin un bombillo. Anto e bombillo ku nos tin, Dios a send'é dia ku nos a nase, Dios ta pag'é dia ku nos bai shelu. Aleluya! Hey! Glory to God! Hey, ken por bisa amen? Amen, amen. Mi hendenan di YouTube, um, diga amen, diga amen. Bo sa dikon? Ora bo komprondé ken bo ta, ora bo komprondé bo identidat, bo no tin no di kopia niun hende mas. Bo no tin no di pretendé, bo no tin no di sinta buska aprobashon di hende. Laga mi bista asina aki pa nan haña mi leuk. Laga mi papia di un forma, laga mi kambia di bida pa hende mira. No, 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 no. Esei ta un eror. Bo ta bou di apariencia. Bo tin cu cana bou di conviction, conviccion. Ora bo ta den conviccion, bo ta canando den fe, bo ta canando cu, cu, tende, e ta manera e ciego, e no ta mira e solo, pero e ta sintié, e ta sinti e solo. Anos no ta mira Dios, pero nos ta sinti su manifestacion, nos ta haya milager. Aleluya! Wey! Ken por bisa amen? Esaki ta algo tremendo. Ora nos disidí di hasi kosnan diferente, anto e ora ei nos bida ta kambia. Nos ta stòp di ta amargá. Nos ta stòp di sinti nos mes nos so. Awor ki bo ta sinti bo bo so i bo ta bisa, Sí, pero mi ta hasi orashon. Mi ta hasi orashon, pero mi no ta sinti e bashí ta yena. Pastor, mi ta ora mainta, mi ta ora anochi, mi no por drumi. Dikon, pastor? Dios no, no ta skuchando mi? Esei ta e pregunta ku tur hende tin awor aki. Hopi, pero hopi hende na Aruba ku e mesun pregunta, Kiko ta pasando? Dios no, no ta skuchando nos mas? E punto importante ta, Dios ke hiba bo n'e diseño original ku el a traha pa bo. Dios no kier pa bo ta kopia di niun hende. Dios no kier pa bo lesa orashonnan di otro hende. Mi sa e ta sona straño, pero asina e ta. Dios kier siña bo na kuminsá hasi orashon pero di bo kurason. Usa bo mesun palabranan. Stop ku e pida palo ei, ku e pida konan, stop ku e konan ei. Dios no ta mará na un palo, Dios no ta mará na un hero, Dios no ta mará na ningun obheto. Dios kier tende bo kurason. Bo tin ku ta 100% real ku Dios. E no kier bo hasi un orashon, eh? Kon ku e mi palabra ei otra be? Ha? O e orashon ku bo ta ripití, un orashon pa e sona bunita, un orashon pasobra m'a tendé, m'a wak riba Facebook, m'a ripitié. No, Dios ke kuminsá trata ku bo mes. Bisa, Señor, papia kuné. Orashon ta papia. Papia kuné, bisa, Señor, Mi ta sinti mi malo, mi no por drumi. Señor, mi mester di bo n'e momento aki, n'e lugar aki. Guia mi, Señor, mi no sa kon pa biba, mi no sa kiko pa mi hasi. Mi ta tin yen soño, a bin coronavirus, el a benta mi soñonan abou, el a desanima mi, mi ta sinti mi malo, mi ta sinti culpabel, mi ta sinti rabia, mi ta sinti. Papia ku Dios, bis'é tur e kosnan ei. Bis'é, Señor, guia mi. Mi mester bo guia mi, restaura mi, na mi temor di bo palabra. Kua iglesia mi tin ku bai? Mustra mi, Señor, kua iglesia mi bai? Ma bai kinan a bai mi malu, ma bai kinan a bai malu. Ko, awel, abo mustra mi anto, no? Mustra mi. Tende? Bo tin ku tin un meeting ku Dios den bo kamber, na bo kas, na unda ku ta. Papia ku Dios. Anto ora bo ta papia ku Dios, 100%. E ta bai kontestá bo. Den un soño, e ta bai kontestá bo. Den e palabra, e por kontestá bo. Den un post ku bo mira, Dios ta bai buska e momento pa kontestá bo. Anto ora e kontestá bo, hasi lokual e ta bisa bo. Anto bo ta bai mira, bo ta bai mira diferensia. Manera algun persona ta bisa mi, Pastor, dikon ora mi kuminsá bai iglesia, tur kos ta kuminsá bai bon? Ora mi alehá for iglesia, tur kos ta bai kuminsá, tur kos ta kuminsá bai malu. Problema matrimonial, problema na kas, problema na trabou. Anto, kua ta e diferensia? Pasobra mi ta lesa mi Beibel na kas, mi ta hasi orashon na kas, mi, mi ta hasi ayuno na kas. Sí, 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 tur esei ta bon. Pero p'esei e Beibel hebreo ta bisa, No stòp di kongregá, bai kongregá. Bo ta kere Dios ta bai pone bo laga bo kama, bo erko, laga Facebook pa dos ora, pa bo sinta riba un stul. Na pa dos ora pa ricibi un palabra, bo ta kere esey ta por nada? Bo ta kere cu no tin beneficio den Dios? Si Bijbel mes ta siña nos, den e buki di Juan e ta bisa nos, esun cu busca Dios mester comprende y tin cu tin e fe cu ora e busca Dios e ta haya locual e ta pidiendo. Ta p'esey cada bia cu bo congrega, Bo ta wak ku kosnan ta drecha. Matrimonio ta wòrdu restourá. Muchanan ta stòp di ta rebelde. Bo ta kuminsá mira kon kos ta kambia. Bo ta kuminsá mira tur kos ta bòlter. Pero manera ku bo alehá, ku bo ta biba riba bo mesun agenda, bo mesun bida, niun hende tin nada bisa bo, i nan kos ta bai malu. Bo a wak? I nan kos ta bai malu. I e tin su pakiko i e tin su dikon. Pero laga mi, laga mi hiba bo den e palabra. A pasa algo, a pasa algo den e Bijbel. Ta papia aki ku Elias, un di e profetanan mayor, un di e profetanan grandi di Bijbel, a kaba di bin ku un debate, un debate entre bruhonan i profetanan di Dios. Hopi hende tin nan pensamento, nan opinion. Pastor, ta malo ku mi tin opinion? No, no ta malo ku bo tin opinion. E ta bon ku bo por opiná. Pero, promé ku bo opiná den e kosnan di Dios, bai den Beibel, bai les'é, bai wak e kontesto, ke men bo tin ku lesa no solamente versíkulo uno, lesa e dos, e tres i e kuatro. Anto wak si ta den kontesto, anto e ora ei bo por duna un opinion. Dikon? Pasobra hopi biaha nos nos por mira riba red sosial, nos por mira hende riba kaya ta papia di Beibel komo si fuera ku nan ta papiando di un korant. Shownan, Beibel ta kos sagrado. Beibel no ta kos pa bo diskutí kuné. Beibel no ta kos pa bo bai mustra ku bo lanta bo ego ku bo orguyo, pasobra bo ta teológiko. Tende, bo sa ki Beibel ta bisa? Ku Dios ta lanta den Mateo. Dios ta lanta e hende bobo pa laga esunnan sabio na bèrgwensa. Ke men no bai play ku Beibel, e no ta klòp. I Beibel no ta pa diskushon. Dios ta lanta e bobo pa laga na bèrgwensa e sabionan. Tiende no ta gusta lesa e partinan ei di Beibel, pero ami si ta les'é. Pasobra e ta importante pa nos sa kon Dios ta traha. Dios ta traha ku hendenan humilde. Dios ta buska hende ku kurason dispuesto ku kier kambia, ku kier un milager, ku kier un kambio real. Anto, ki ta pasa den Beibel? Ban pone, abo tin bo opinion, ami tin mi opinion. Bo sa ki ora e diskushon ta kaba? Ora nos bai den Beibel. Tur argumento ta kai na flur, tur mentira di Satanas ta kai na flur, tur lokual ku bo por a tende rònt ta kai na flur, ta wòrdu barí fo'i mesa. Pasobra lokual tin den Beibel, e ta e mesun Beibel di bo, ta e mesun Beibel di mi, e ta e mesun Beibel di Israel. Ke meta un palabra tin. Anto Dios no ta kambia su palabra. Ta un tin, fiho fiho. Ok? Anto, ki ta pasa ki nan tabata tin e profeta Elias. Mi ta bai lesa Promé di Reinan. Si bo tin bo Beibel, habri bo Beibel tambe. Lesa ku mi, ta importante bo bai ku mi den Beibel. Lesa ku mi den Beibel. Um, Promé di Reinan, kapítulo. Nos tienen que Perfecto. Promé di Reinan, capítulo 18, versículo, nos ta bai kuminsá lesa for di e versículo, mai mas abou, eso. For di versículo 41. Ok? Promé di Reinan, capítulo 18, versículo 41 en adelante. Wak kiko a pasa kinan. Glory to God. Tremendo. I like it, I like it. Esaki ta tremendo, ta awesome. Awesome, awesome. Ok, laga nos lesa un rato. I e ta bisa kinanan, Elías, profeta Elías a bisa Acab, Boso bai kas, bai kome, bai bebe algo, pasobra nan a kabi bin Di ministracion nan a cabi bin di derrota tur e bruhonan, tur tur e e hendenan ta tin un debate entre bruho cu profeta, nan nan tur ta ta cansa cu hamber, nan di bay come numa, Elias a bisa nan boso bay come trankil, bebe algo, pasobra ta bay bin y ta bay cay un awacero. Anto ta asina aki. Ku a kapa bai su kas, el a bai kome. Pero Elías a subi, no, e kumbre. Dus el a subi den montaña, na un sero. El a subi un sero. I ta asina aki ku el a kuminsá inkliná su mes na flur. El a bai na rudia. Mientras tanto, el a papia ku su eskodero, el a papia ku su, um, kinan, di, tin vershon ta bisa kriá, dus esun ku ta traha p'e, un hende ku ta traha p'e, pero si nos wak e bon e ta un eskodero, e di ku nele, un ayudante, e di ku nele, bai wak riba lamá, ki ora E awasero ta bin. Wak si ta yobiendo kaba. Boso kòrda bon ku nan ta riba sero. Elias a keda na flur ta hasi orashon. Anto versíkulo 43 ta bisa, E kriá bai, el a el a obedesé, pero e ta mira awa. E ta bolbe bèk na Elias, e profeta, i bis'é, Profeta, pastor of apostel, mi no sa kon nan ta ta yam'é, pero ey, mi a bai pero no tin, no tin, no tin nada, awa no ta yobiendo. El a bis'é, bai bèk, bai wak. Imagina bo, e ayudante mester a bai bèk, el a bai kana, subi montaña mas halto, Tur e piedranan, tur e kadushinan, Maginá bo, djis imaginá bo, bai te ei ariba nan i ainda no tin ningun señal di awa. El a bolbe bek. I asina mas o ménos pa kuatro biaha el a pasa, sinku, seis. E mira nada. Pero dor ku e ta tuma òrdu di su superior, den e kaso aki tabata Elias, e ta ta bai wak si awa ta yobe si òf nò. Pero ta bisa kinanan algu interesante. E ta bisa algu interesante ku ora ku Elias ainda na rudia ta hasi orashon, el a bisa su ayudante, su kriá òf su eskodero, Bai wak si awa ta yobiendo pa di shete biaha. Pa di shete biaha. Ah, no, no, no. Mi, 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 mi kier sa bo tin ku komprondé mi mihó. Bo sa kon frustrante ta ku bo ta wardando algo i pa di shete biaha di bo sakrifisio, di bo subi e punta di hooiberg pa ey tende bo tin ku hala for e baranka kadushi bo ta kòrta bo ta shusha hera bo ta kai abou anto bo tin ku bai ariba ora bo ta bai ariba nan e ta fustrante ku bo no ta mira nada bo a bai un biaha nada bo a bai dos biaha nada bo a bai tres biaha nada bo a bai kuatro biaha nada bo a bai sinku biaha nada bo a bai seis biaha nada bo a bai shete biaha. Pero warda, algu a pasa aki. Algu a pasa segun Beibel. Promé di Reinan, kapítulo diesocho, versíkulo 44 ta bisa ku ora el a bai di shete biaha, e hòmber ki a perseverá apesar di su frustrashon, apesar ku e no komprondé pakiko Elías ta mand'é shete biaha bai wak si awaseru a kuminsá. Riba e sero ariba. Wow! Shete biaha e hòmber ki mester a bai. Fustrante. Mi ta imaginá mi ku el a bai ta keha hòmber, pero e hòmber ki no ta komprondé ku no tin awa, e no ta komprondé ku awa no ta yobe. E... Pero Beibel ta bisa ku e mener kinan no a keha. El a obedesé. I e no a keha. El a simplemente bai shete biaha. Ah, esei ta un les pa nos. Nos tin ku stòp di keha. Kada bia ku bo hefe manda bo bisa bo algu, bo ta keha. Kada bia pastor bisa bo algu, bo ta keha. Ora mami, papi pidi bo algu, bo kier keha. Ah, esaki ta un les. No na kehamentu. Paso meimei di tur e kosnan ku ta pasando bo, meimei di e prueba, meimei di e sakrifisio, semper tin un bendishon, semper tin un milager, semper tin un rekompensa, semper tin algo bon na kaminda. Woo! P'esei nunka keha. Semper ta obedesido na bo hefe, na bo tata i mama, na bo pastor, pastora, pasobra despues di e proseso semper tin un bendishon, semper tin un milager, semper tin un rekompensa. Tende, Dios no ta bai laga bo asina. Semper ta bai tin un regalo na final. I Beibel ta bisa na versíkulo 44, ora el a bai pa di shete biaha, e ora e kriá, e ayudante, e eskodero a bisa e profeta Elías, el a bis'é, Profeta! Mi ta imaginá mi ku e hòmber ki bin na kareta, el a bin ta kore. Profeta! O apòstel, mi no sa kon e ta ta yam'é. Elías! Riba lama, m'a kuminsá mira un nubia. I e tabata asina chikito. M'a mir'é un nubia, dor ku el a wak e leu, dor ku e e kriá a wak e nubia leu riba lama. Kòrda ku e tata riba sero, riba hooiberg, n'e punta ayá. Anto el a wak un nubia di e tamaño di e size di un man di un hòmber. I el a bira bisa Elías! Pero laga mi duna bo e revelashon di e palabra aki promé ku mi kaba awe mainta. Loke e kriá no tabata sa, loke e trahadó no tabata sa, loke e eskodero no tabata sa, ku Elías a provoká un awaseru. Wara, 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 wara. Revelation, revelation. Elías a bisa Akab, Bai boso kas, bai kome, bebe. Despues ku nan a bin di ministrá, di hasi trabou di Dios, boso nan ta tin hamber. Boso bai. Ami no mester kome. Boso bai trankil. Laga mi duna bo e revelashon di e palabra aki. I aki rato mi ta bai mustra bo kiko e koki tin di aber ku bo bida. Elías, e profeta, bisa Akab, Boso bai kome, bebe, pasobra awasero ta na kaminda. Tabata tin awasero, pastor? No. Ok. Elías a bai na rudia i el a postra na flur kuminsá hasi orashon. Pero de repente, meimei di papia den lenga, meimei di orashon, shiki, ribi, kondo, robo, kanda, raba, sheke, el a bisa su ayudante, Subi sero mas halto, anto wak si awasero, wak si awa ta yobiendo. Tabatin awa e momento ei, pastor? No. E ayudante o escodero a bai seis biaha el a subi. E no a mira nada. Tabata yobiendo? No, pasobra e no a mira nada. Pero Elías tabata haciendo oracion. I kada biaha ku e ayudante, ku e kriá, ku e eskodero tabata bin bisa, Sorry apòstel òf profeta òf pastor òf Elías, sorry pero m'a bai pero mi mira nada. Kada bia ku e ta ta baha bisa ku no mira nada, Elías ta ta bis'é, Bai bèk, bai wak si awa ta yobe. I Elías tabata sigui hasi orashon. Elías tabata sigui profetisá. Den poko palabra, miéntras, miéntras ku e ayudante, e eskodero, tabata subi sero pa bai wak si awa ta yobe, e tabata pasa su proseso di obediensia. Elías ta provocando un awacero. Oh, ey, un hende por bisa amen na e palabra ey. Bisa amen, gloria na Dios, haleluya. Laga mi bisa bo, kisa bo ta puntrando bo mes, ki tin di haber Elías, su ayudante, su escudero, ki tin di haber e koe ku mi bida? Den e tempo difícil aki, den tempo di crisis, manera cu nan ta yam'é, den e tempo di coronavirus, den e tempo unda tur finansa mundial a crash, cua ta nos trabou? Keha? Zundra? Tira culpa riba gobierno? Tira kulpa riba pastor, tira kulpa riba iglesia, tira kulpa riba Dios, tira kulpa riba nos famia, tira kulpa riba e kasá paso no ta haya trabou. Kua ta nos trabou awor aki? Ken nos tin ku kulpa awor aki? Ken nos tin ku kulpa? Paso Dios pa kuminsá no no tin kulpa di e coronavirus. Un gobièrnu ta haya su mes ta goberná den pleno kampaña ku mester kuminsá. Pa bai kuminsá kampaña ta haya su mes den pleno un coronavirus, den pleno kous, den pleno problema. Nan a haya su mes kuné, nan no a provok'é. Pastor no por hasi nada paso awor nan no por alabá na iglesia paso nan di na Aruba no ta bai tin alabansa ni adorashon den iglesianan. Nos tin ku someté paso ki hasi? E ta bíbliko? E no ta bíbliko, e ta antibíbliko. Pero ya nos ta keda keto, ya no tin alabansa, no tin alabansa. Te dia nan bisa ku nos por alabá atrobe. Paso tur iglesia di mundu ta alabá. Tur iglesia di mundu tin iglesia. Anos kinan so no tin alabansa, pero ok. No comment. Niun hende tin kulpa di e coronavirus. Niun hende tin kulpa di e crash economico. Anto, kiko nos tin ku hasi anto, pastor? Mi ta sinti mi bashí, mi ta sinti mi ku mi no ta sinti mi bon, mi no ta drumi, e debenan ta subiendo, e e e problemanan ta birando mas grandi, e bankonan ta yama kada dos ora, aha, ki dia bo ta trese plaka? Aha, pero ma hiba ayera, sí, pero ya e e siguiente fecha, ki dia bo ta paga atrobe? Nan ta pone preshon, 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 e lugánan di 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 ku bo ta saka meubels, bo ta saka konan, ta yama tambe manda hende kobradó na bo porta di kas. Preshon, preshon, preshon. Mester paga tanto na tanto debe. Kiko nos hasi anto, pastor? Anto ta kinanan na unda bo tin ku hasi lokual Elias a hasi. Ta kinana unda nos tin ku kuminsá na provoká nos milager. Tende, Dios no tin mester un temporada pa e manifestá su mes. Dios no tin mester un december pa e duna bo un regalo. Dios no tin mester warda bo hasi aña pa e duna bo un regalo òf un milager. Dios mester di un grupo di muher, un grupo di hòmber, un grupo di hendenan di outoridat. Dios mester un grupo di pastor, un grupo di kristiannan ku kuminsá kere den dje ku e ta e Dios di milager, ku e ta e Dios sobrenatural, ku e ta e Dios todopoderoso, ku no tin nada imposibel p'e, ku Dios no tin, tende, Dios no tin un tempu espesífiko. Dios ta traha den tur tempo. Dios no tin un hende favorito. Dios ta traha ku tur hende. Dios, ah, ah, gloria. Un hende por bisa amen. Un hende por bisa amen. Dios ta traha kon ke ke, na unda ke ke, na e ora ke ke, ku e persona ke ke, na e lugar ke ke. Nos tin ku kuminsá den e tempu aki. I mi ke bisa bo, kuminsá provoká bo milager. Mi konosé hendenan di nos iglesia ku den pleno krísis a haya trabou. Anto no trabou kiko ku ta, nan a haya bon trabou, bo tende? Bon trabou, bon salario. Meimei di krísis, pastor, e kos no por ta posibel. Awel, na Aruba mi ta biba i na nos iglesia na Aruba nos ta ora, tur djaluna nos tin orashon, nan ta bin, nos ta ora pa nos famia, nos ta ora pa nos hendenan, nos ta ora pa esunnan ku ta den iglesia i nan ta hayando trabou. Nan ta hayando trabou den pleno krisis, den pleno ekonomia na flur. Kiko esei ta duna bo na komprondé? Mi ta papia ku testimonio. Mi no ke bin trese solamente un palabra. Bo ta bisa, Sí, pero esei a pasa ku Elia 4000 aña atras o 5000 aña atras. No, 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 no. Mi, mi ke papia bo lokual Dios ta hasiendo riba Aruba tambe. Tin hendenan ta hayando bon trabou den e momento aki. Ey, ey, tin rumannan den iglesia ta lantando empresa Den e momento aki, nan ta lantando nan empresa, haciendo nan soño realidad den pleno pandemia, den pleno coronavirus. Bo ta bisa, Ma bo, e hendenan aki ta loco? Ami no lo riesga mi placa. Ta p'esey, ta p'esey bo no ta mira milager. E hendenan aki ta loco. Ami, ami ta keda cas scondi bo e cama. Ay no. Ta p'esey bo no ta mira milager. Ah no, ami, mi sa no, e hendenan aki ta loko, ami no ta bai hasi esei. Ta p'esei bo no ta mira milager. Kiko pastor ke mi? Mi no tin fe? No, bo no tin fe. Mi tin ku konfrontá bo ku e palabra awe mainta. Un hende di fe no por lanta tur dia ta riba Facebook binticuatro ora, anto cuminsa grita, No tin trabou, no tin trabou, no tin trabou, no, pero cos ta malo, ay gobierno, gobierno, ay no, cos ta malo. Nos tin cu cuminsa lanta den nos fe. Bo sa kico ta un muher di fe? Bo sa kico ta un homber di fe? Cu ta lanta mainta y nos ta haci oracion, nos ta provoca un milager. Bijbel no ta papia di provoca Dios. Bijbel ta papia di provoca den sentido cu no provoca Dios cu bo ta hinca bo mes den un problema, anto despues bo ta bisa Dios abo a hinca mi den e problema. Pero Bijbel sí ta papia di provoká Dios pa un milager, provoká Dios pa un sanashon, provoká Dios pa bo haña un trabou, provoká Dios pa bo haña un rompimiento finansiero den bo bida, provoká Dios pa bo por lanta bo propio negoshi meimei di krísis, meimei di coronavirus. Ah! Si nos lesa Mateo diesocho diesocho, Mateo capítulo diesocho, versículo diesocho i diesnuebe, e ta bisa, M'a duna boso autoridad, toch? M'a duna boso autoridad, m'a siña boso, Jesús ta bisa nan, m'a siña boso, ku tur lokual boso mara na tera, lo wòrdu mará na shelu. Tur, ah, wara, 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 awor kos a bira hòt. Kiko Hesus ke men kesei? E ta bisa bo tende, Mara spiritu di krisis den bo bida, lòs spiritu di abundansia riba bo bida. E ta wòrdu mará na tera i e ta wòrdu mará na shelu. I loke bo lòs na tera, e ta wòrdu helòs na shelu. Ke men di, Bo no tin trabou, pero bo ta lanta mainta ku fe, i bo ta lanta i bo ta bisa, Señor, mi ta sklama na bo nòmber, mi Dios, mi Dios Todopoderoso. Tata, mi ta bai sali riba kaya, mi ta bai bisti mi mihor paña, mi ta bai ku tur mi papelnan, i mi ta bai buska trabou. Abo ta bai duna mi un trabou, Señor. Habri kaminda, mustra mi na unda mi sali bai. Anto ora bo sali ku fe, Dios nunka ta laga bo na bèrgwensa. Dios nunka ta laga bo na bèrgwensa. Dios nunka ta laga bo na kaya. Dios ta gusta kana ku hendenan atrevido, hendenan ku tin fe, hendenan ku ta riesga, hendenan ku ta bisa, Bo sa kiko? Mi tin fe. Mi no ta bai keda ta kritiká na kas. Mi ta bai buska un trabou, bisti mi mihor paña, pero mi ta bai den fe. Mi ta bai logra in the name of Jesus. I bo ta bai na kaminda bisa, Señor, bo ta ku mi. Spiritu Santo kompañá mi. Spiritu Santo papia pa mi. Bo ta yena bo applicationnan kompletamente ku fe, pasobra bo sa ku bo Dios ta grandi, pasobra bo sa ku bo Dios ta provoká un milager meimei di pandemia, meimei di krísis, meimei unda tur hende a bisa ku no tin trabou. Abo ta bisa, Si tin trabou. Ami si ta bai haya trabou, pasobra mi Dios ta poderoso, pasobra mi Dios ta sobrenatural. Ah! Oh, gloria! Un hende por bisa amen? E yabi den e tempo aki pa tur e cristiannan i esnan cu ta stima Dios, bo sa cua ta e yabi? Provoca un milager awe. No simplemente lanta anto wak kico tin nobo, laga nos wak noticiero kico ta pasando. No, Para na brecha den orashon. Lokual bo ke mira, kuminsá ora p'e. Bisa, Señor, mi ta mara tur spiritu di pobresa. Mi ta mara na tera tur spiritu di krísis. Mi ta mara tur spiritu awor aki di coronavirus. No ta mishi ku mi famia. Mi ta lòs. Kòrda kiko kiko Mateo diesocho diesocho i versíkulo diesnuebe ta bisa? Loke bo mara na tera ta wòrdu mará na shelu. Loke bo los na tera ta wòrdu gelos na shelu. Ke men di ora bo ku bo kabi mara tur e kosnan ei bo ta bisa, Señor, awor mi ta los riba Aruba. Mi ta los sanashon riba Aruba, sanashon riba mi famia. Mi ta los finansa, rikesa sen gloria. Mi ta los abundansia di finansa riba Aruba. Anto kiko ta pasa? Kiko Beibel ta bisa ku ta pasa? Ku e ta wòrdu gelòs na shelu. Hopi hende no ta hasi orashon, nan ta preferá kritiká, keha. Anto ta p'esei nan no ta mira milager. Pero abo ku ta orando pa algu, ya mi ta kabando kaba pasobra nos tin ku kaba. Abo ku ta orando pa algu, abo ku ta sklamando na Dios pa algu. Abo ku ta bezig ta bisando, Señor, mi no sa, pero mi ke entregá mi bida na bo. Mi no sa kon pa hasié, mi no sa si e mucha hòmber aki, lokual pastor ta papiando, mi mi no mi no sa, pero mi ta sinti ku mi ke entregá mi bida. Mi ta sinti ku mi milager ta bin. Mi ta sinti ku mi ta bai logr'é. Mi ta sinti ku Aruba ta bai logra. Mi ta sinti ku ku nos ta bai logr'é. Mi ta sinti ku nos ta bai dilanti. Mi ta sinti, Señor Dios, ku Bo t'ei ku mi. Abo ku ta orando, abo ku ta kongregando na un iglesia, abo ku ta sintiendo na e momentonan aki kisas, Hey, awe mi ke entregá mi bida na Dios. Mi ke, mi a komprondé kiko mi tin ku hasi. Mi ta bai kuminsá provoká un kambio den mi bida. Mi ta bai kuminsá provoká un transformashon den mi bida. Aleluya! Mi ta bai kuminsá buska un, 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 un kana den e bon kaminda. Mi ta bai kuminsá un kambio den mi mes. No pa, no pa mi mama, no pa mi tata, no pa mi kasá, paso salbashon ta individual. Si e no kier, ok, sayonara, ami si ta bai iglesia, ami si ke kambio den mi bida, ami si ke pas den mi bida, ami si ta bai konfia Dios, ami si ta bai hasi orashon. Ami sí ta bai kana den fe. Mi no ta bai keda manera ku mi ta mas. Mi ta bai kuminsá move den fe. Mi ta bai kuminsá invertí den fe. Mi ta bai kuminsá sembra den e obranan di Dios den fe. Pasobra mi sa e Dios ku mi ta sirbi. Mi sa e Dios ku ta, aleluya, todo, todopoderoso. Dios ta buskando hendenan asina pa kuminsá derramá milager den e tempunan aki. Ami no sa, pero den nos iglesia nos ta mirando konstantemente kon Dios ta moviendo. Dios ta restaurando famia. Dios ta restaurando matrimonio. Dios ta bezig ta dunando trabou na esnan ku no tin. Dios ta bezig, pero ku e hendenan ku tin fe. Mi kier pa bo sa, si bo ta orando pa algu, Bo tin ku sigui perseverá. Kada bia ku el Elías tabata na flur ta hasi orashon, e kriá òf e e kriá òf e ayudante ta ta bai wak si awa ta yobe i e ta ta bin bèk. Pero Elías no a lanta te ora ku awa a yobe. Ok, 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 ok. Revelation, revelashon. Pastor, kiko bo ke men? Tanten ku bo no mira ku bo wowo, ku bo no tende e yamada ku bo ta wardando, ku bo no mira den e email e milager ku bo ta pidiendo Dios, tanten ku bo no wak e, sigui hasi orashon, sigui deklará, profetisá, sigui hasi ayuno. Sigui, pasobra apesar ku bo no ta mirando nada, Palabra ta bisa ku e hòmber a bai un biaha, e mira nada, dos biaha, e no a mira nada, tres biaha, e no a mira nada, kuatro biaha, e no a mira nada, sinku biaha, e no a mira nada, seis biaha, e no a mira nada, shete biaha. E di shete biaha el a bira kareda i el a bisa, Ey! Ey, profeta! Elías! Mi ta mirando! Mi ta mirando! Mi ta mirando ke ta biniendo! Awa ta riba lamá! Sí, mi a wak e! E ta di e mesun size, tamaño di un man di un hende. Mi a wak e asina leu. Pero e ta biniendo! Awasero ta biniendo! Den poko palabra. Locual e ayudante tabata bisando, locual ba ora p'e. Aleluya. Oh, raba shiki ribi kanda raba shaba. Oh, ribi sheke rebe kanda. Ta ta bisando e. Locual cu bo tabata orando, ta biniendo na caminda. Locual cu bo tabata orando p'e, e ta biniendo, e ta biniendo. Ba ora pa awa, pa awa yobe, y awa ta yobiendo. E ta biniendo cerca, e awa ta biniendo cerca. Tur locual bo ta ta orando, e ta biniendo cerca, e awa ta biniendo. P'esei mi ta bisando bo e mainta, tur locual cu bo ta orando p'e, tur locual bo ta anhelando, sigui ora. Sigui deklará, sigui dekretá, sigui oh shama. Oh raba shireba karaba. Esunnan ku perseverá den fe, ta esunnan ku ta bai haya nan milager. E milager no a bai. Dios no a ignorá bo. Bo milager ta na kaminda. Sigui hasi orashon. Sigui kongregá den iglesia. Sigui buska palabra di Dios. Sigui krese espiritualmente. Pasobra lokual bo ta pidiendo, bo ta bai haye. E tei, e tei, e tei. Dios t'ei. Bo milager t'ei. Mi ta deklará riba bo bida ku e shelonan ta habrí. Dios ta wardando pa bo habri bo boka kuminsá hasi orashon. Stòp di kritiká, stòp di murmurá, stòp di wak e kosnan ku bo ta mira. No ripití. Saka un adorashon, saka un alabansa nobo for di den bo i kuminsá sklama na Dios i bisa, Señor, mi ta konfia den bo, mi ta konfia den bo. Abo ta bai duna mi e milager. Señor, mi no ta mi so. Señor, mi sa ku abo ta bai prosperá mi. Mi sa ku abo ta bai suplai mi kas. Mi sa, Señor, ku abo ta bai yuda mi ku e skol di mi yunan. Mi sa ku abo protekshon ta riba mi i mi famia. Mi no ta bai kana ku miedo. Mi no ta bai skonde. Mi ta bai papia pa fe. Mi ta bai kana den fe. Mi ta bai prediká bo palabra den fe. Woo! Aleluya! Mi ta bai stòp di konfia den mundu, mi ta kuminsá konfia den bo. Bo sí ta sí i amèn. Hende por kambia di opinion. Hende por duna bo algo i kit'é bèk. Pero Hesus a bisa, Tur lokual ku bo ora, tur lokual ku bo sklama, bo lo risibié den su nòmber, pa e Tata Dios Altísimo wòrdu glorifiká den bo bida. Pa bo bisa Aruba, pa bo bisa tur hende, pa bo bisa bo famia, Mi Dios ta bibo, mi Dios ta todopoderoso. El a hasié. Bo milager ta na kaminda, Aruba. Bo milagro finansiero ta na kaminda. Mesko Beibel ta manda mi na profetisá i na deklará. Mi ta deklará ku Aruba den e próksimo oranan, den e próksimo dianan, Promé ku e luna di sèptèmber kaba, Aruba ta bai haya su breakthrough den e finansa. Finansa ta bai wòrdu gelòs riba Aruba. Den nòmber di Hesus, nos ta mara tur spiritu di pobresa riba Aruba, di krísis, di miseria y nos ta los rompimiento financiero riba Aruba, nos ta los rompimiento financiero den bo cas, nos ta los rompimiento financiero den bo negoshi. Saki t'e tempo pa ora y pa bende mas cu nunca. Saki t'e tempo pa acerca na Dios mas cu nunca, pa inverti mas cu nunca. E no ta abou di lokual mi ta pensa, di lokual mi ta kere. E ta abou di mi Dios, e Todopoderoso. E no ta gaña. El a bisa, e ta kumpli. El a papia, e ta hasi. El a duna mi òrdo, e lo duna mi mi milager. Woo! Aleluya! Aleluya! Un hende por bisa gloria na Dios. Si bo ta un persona ku awe ta bisa bo sa kiko, Pastor, ma ma skucha bo palabra kompleto i i i i kisas ma skucha mitad di bo palabra, pero mi ta sinti ku mi ke entrega mi bida na Dios. Antes por ta mi ta ta bai iglesia, antes por ta mi ta ta sirbi, pero despues m'a deskariá, m'a bai mundu, m'a bai tras di apariencia, m'a bai tras di hende, tur kos a bai robes pa mi, pero mi ke bolbe bèk, pastor. Awel ami, awe mainta, bou di outoridat ku Señor a delegá na mi, mi ke hasi orashon pa bo. Hopi biaha nan ta puntra, Pero, e tin ku, mi tin ku hasi e orashon di fe atrobe? Sí. Pasobra ora bo yega na Cristo, Dios ta transformá bo, Dios ta hasi bo limpi, Dios ta kambia bo karakter, Dios ta hasi bo kompletamente diferente. Awor, ora bo bai mundu bèk, bo ta wòrdu dañá bèk, bo ta wòrdu kontagiá bèk. Ta p'esei, ora bo bini na Cristo atrobe, ta nesesario e orashon di fe, boutisá di nobo, nenga mundu i biba pa Cristo. Aleluya. Tin un presencia bunita awe mainta. Tin un presencia bunita awe mainta. Bo ke entrega bo bida na Dios awe mainta? Mi ke hasi oracion pa bo. Esaki ta un bon dia, esaki ta un bon momento. Si bo kier entrega bo bida na Cristo, haci e oracion ki cu mi. Wow! Cera bo wowo, lubida di ken ta papiando, djis ripiti e oracion aki, Señor Jesus, awe mainta mi ta arepenti di tur mi picanan y mi ta confesa cu mi boca, I mi ta deklará ku abo, Hesus, ta mi úniko i sufisiente Salbador. Skibi mi nòmber den e buki di bida i no kit'é nunka mas. Hesus, transformá mi, yena mi di temor di bo palabra, guia mi, pasobra mi so no por. Guia mi, Señor, pa mi busca un iglesia, pa mi busca Bo mas. Yuda mi crece. Yuda mi ta mas yen di Bo Spiritu Santo. Mi ta pidi Bo, den nomber di Jesus, nos tur ta bisa amen. Wow! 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 Wow, wow. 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 Thank you, Jesus. Danki, Jesus. Danki, Spiritu Santo. Esaki ta un momento pa bo kuminsá ora, pidi Dios loke lokual abo ke mira. Pidi Dios lokual ku bo tin mester. Si ta un bashí, pidié yen'é. Si ta un trabou, pidié un trabou. Si ta finansa, bisa Señor, Mi ta bai kuminsá sembra den bo obranan, multipliká mi finansa. Pues e sekreto di haya prosperidat ta kada bia ku bo sembra den e obranan di Dios. E ta bíbliko. Den Oud Testament, den Nieuwe Testament, tur kaminda ta. Kuminsá sembra, anto bo ta bai mira kon Dios ta bai kuminsá multipliká bo plaka. Empresarionan, bo no tin muchu, pero si bo no sembra den Dios, bo ta bai tin ménos. Bo, bo no tin hopi, pero si bo no sembra den Dios, bo ta bai tin ménos. Duna di lo tiki ku bo tin, sembra, yuda. Yuda un iglesia, yuda un pastor, yuda un kaminda ku tin mester. Iglesia awoki ta, nan ta mester awor aki. Nan mester yudansa, nan mester, nan mester paga lokal, paga koriente, pa. Awor aki tin hopi nesesidat den iglesia. Abo komo empresario, hasi sabí, hasi loke Beibel ta bisa, anto bo ta wak kon bo plaka ta kuminsá multipliká. Bo ta kuminsá wak kon kosnan ta kuminsá bai laira. I esun ku no ta empresario, hasié tambe. Bo ta bai mira gloria. Bo ta bai mira kon Dios ta bai hasiel. Kiko ku bo tin mester? Sanashon? Pidi Dios. Pidié. Pidié. Keda hasi orashon te ora bo haña sanashon. Amen. Pidié. Wow. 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 Laga nos bai ke canción aki. Mi tin ku despedí. Danki pa bo sintonia. Danki pa ta den sintonia y nos ta bibi sele. What a beautiful name it is. Wow. Bos cu iglesia. Congrega. Si no a bay bo bon caminda, le mai pasado, le mai mal experiencia, cuminsa di nobo. Pidi Dios guia, pidi Spiritu Santo guia bo. Mi ke wak bo crece. Mi ke bo duna mi testimonio aki un luna, aki un par di siman, ku e bashí ku tawata tei no tei mas. Apariencia ta bai fo'i bo bida, awor bo ta biba pa Cristo. Dios bendiciona bo. Feliz dia. Bendicion. Come on. Solo. Solo, solo. The name of Jesus. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. How sweet to remember how good you are. We love to sing your name, Lord. Love to sing of who you are. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring.